Véiert Folg vun Splatoon Remastered. Ech begréissen iech zeréck an haut gi mer dann mol kucken wat do lo lass war lo wéini. Do war jo nämlech och mam Kuttelfisch eppes geschitt. Sou, mol e bëssen de Sound mol hei méi lues gemaach. Ech hoffen dir elo net héieren am Background. Also mir sichen haut nom Ersatz nom Captain Kuttelfisch. Voilà, mir gi lo mol hei ganz professionell. An déi nächst Welt, haut steet d'Welt 4 um Programm, also et freet mech wierklech dat mer zirka 8 Leit hunn déi sech d'ganzt hei ukucken a wierklech, dat ass ëmmer e bësse schued, oh Gott dat do war e bëssen no risk no fun Attitude, voilà déi véiert Weltchen dann an do mierkt der elo schonn d'Schwieregkeet gëtt ebe méi grouss, well fir hei all Level ze fannen dat ass wierklech net esou einfach. Also haut ass dann och déi éischt Kéier wou mer kee Boss wäerte maachen, dat ass nees esou en Iwwergangspart deen ech dann eng Kéier erabréngen. An da geet dat eben op mat 5, 6 jeeweils nach engem. Pardon, op der fënnefter Welt gëtt et kee Boss, dat ass eben uewen dann deen, dee kritt en extra Part. Dat heescht am Kloertext eben Part 4, wou mer dann ouni Boss d'Levele vun der véierter Welt spillen. Voilà, elo ginn ech mol nach e puer Bommen 8 nei fräischalten, gëtt jo mol sou lues Zäit an der wäert och gläich mierken wisou ech dat och maachen. Voilà, huelt der all Courage zesummen Inkling an dann gi mer e bësse mol analyséieren wou hei déi Levele scho méi al sinn. Et ass wierklech net sou einfach méi. Ech presentéieren iech dann de Level 16 Propellerflug duerch Tint und Wetter. Wéi gesot ech gi lo fir d'éischt sou, probéieren dat dote, voilà dat geet och. Also mat sou Tricker schaffs de och an de Speedruns. Mir ginn natierlech elo am Ufank eng Kéier alles hei duerchkucken, fir ze fannen, dat mer et och nees Kéier gemaach hunn. Dat ass och eebe sou eng Diskussioun. Ee Speedrunner mécht dat do net, wat ech elo schonn hei maachen, nämlech dee geet eppes fräischalten, geet e maachen, geet e fräischalten, geet d'Level maachen. Mee vue dat ech hei een 100 Prozent Speedrun am Sënn vu maachen, ech maachen och déi richteg Reiefolg, fir eeben iech ze demonstréieren, wéi d'richteg Reiefolg soll sinn, ginn ech elo mol eng Kéier zur Ofwiesslung alles eng Kéier Direkt fräischalten, dir mierkt also do wisou ech déi Bommen och do geholl hunn. Voilà, domadder geet vill vill méi besser, gleeft mer et, well soss ass déi Welt do richteg schissi. An wann der mech elo giff froen op, sou elo kënnt nach eng Kéier Yolo like, en Trick deen ech hei maachen, ne, all Courage erëm zesummen huelen, so dat ass eng richteg Mutprobe mein lieben Inkling, ne, wann der iech frot, Eben wisou ech hei alles esou maachen, wéi d'éischt mol erëm fräischalten an net villächt ginn, wou ech och öfter, bon ech hat ufanks heiansdo verpeilt fir et net ze richteg ze handelen, mee aus dem einfache Grond wëll ech iech wëll d'Spill esou presentéieren wéi een am Fong soll d'Levels och vum Nintendo hirem Wonsch soll dréinen an hei mierkt der et, esou einfach ass dat net fir Saachen do zréckzefannen. Ech hunn wierklech, ech kucken dat selwer elo hei un no wéivill Méint no a ganz éierlech wann ech dat do elo nach eng Kéier misst Blann, blann wierklech maachen. Ech géif wahrscheinlech erëm méi fannen, well dat do si Saachen, déi hues du auswenneg kuerz ze léieren, wou wat ass, an dann kucks de op Lëtzebuergesch wuertwiertlech eens ze ginn. Voilà, ech mengen, mir missten se elo souguer all fonnt hunn, ne? An da geet elo eben hei emol kucken ech erëm eriwwer ze kommen, an dann ass eben Propellerflug duerch Tint und Wetter, dee mer elo emol maachen. An als Thema haut. Hat ech am Fong nach Heck vu Splatoon bëssen eppes wëlles gehat mam Eric driwwer ze schwätzen, mee leider ass dee jo net do present, dofir loossen ech dat och elo sinn. Dat war am Fong een déi Hacker-Diskussioun. Mat de Kleeder hate mer jo lescht Kéier bësse geschwat, ob dat gutt oder schlecht ass. Da hätt ech mat him eng witzeg, hefteg Diskussioun warscheinlech gehat. D'Saach ass déi, Dir wësst jo mat deene, voilà, Propellerflug duerch d'Hint und Wetter, mir ginn also elo kucken, wat dee Level ass. Also, nach eng Kéier zu deene Kleeder, déi ganz Geschicht. Et ass jo folgend, dat der kënnt do, Dir hutt eng en Haaptinvent, also en Haapt, eng Haaptfäegkeet, Ability, an Dir hutt dann 3 méi Niewenfäegkeeten. Dee Moment ginn et Leit, déi hacke sech déi Saachen nach Lust und Laune. Elo geet eben déi Diskussioun erëm un, Ass dat elo der erlaabt oder net? An et ass traureg gesot, mee am offiziellen Nintendo ESL-Turnéier, Hunn d'Leit et och gemaach an et ass einfach Wurscht gewiescht den Organisatoren. Ech perséinlech si bëssen dogéint, well dat Ganzt, et ass souwisou, ech bleiwen dobäi, wa Splatoon wierklech näischt soll ginn, dann ass et genau dowéinst, dat si mat hiren Drecks, ech nennen emol einfach Drecks Abilities, déi se och a Splatoon 2 erëm. och nach bäibehalen, wou ech einfach nëmmen de Kapp muss rëselen, och wann den Daniel dovunner méi iwwerzeegt ass, mee ech hätt léiwer méi en, wisou si E-Sport-Spiller ëmmer esou gutt, wëll se dann och neutral fir jiddweree sinn, also virun a sou fort, ouni dat sech do kënne Saachen erhackt sinn oder esou. Dir wësst jo och wéi Pokémon, dat ass ënnergaang mëttlerweil och an der kompetitiver Zeen, zemools hei am Land, aus dem einfache Grond, wëll et och do eng Hacking-Method gëtt, fir sech alles mat deenen Abilities, Fäegkeeten, Wäerter etc esou virun a sou fort do fräizeschalten, fir eben do net vill Zäit dran ze verléieren, fir esou eben sech duerchzemurksen. An ech hu wierklech och, wa mer déi Kleeder do kucken, ech selwer wäert just zwee, dräi Kleeder esou excellent, dat heescht eben dat ech dräimol deen nämmlechte Wäert hunn, da gëtt dat e bësse méi e bessere Boost, wéi wann ech 3 random Saachen do hunn. Hunn ech och just zwou, 3 Variatioune vun all Déngen, wéi, oh Gott, dat do war schlecht, wéi eben elo aner Leit, wéi den Daniel, deen huet dat esou gesuchtet, keng Ahnung. Ech spill awer en bësse futti, grad um Kompetitiven, a wann et LANe gi vun Nintendo, dann ass ëmmer par Definitioun gewiescht, dat et neutral Wäerter hat, dat heescht du konns just deen éischte Wäert maachen an déi aner 3 waren mol guer net fräi ginn. Wéi se dat elo am genaue Splatoon 2 wäerten elo ëmhändelen oder net mat deem ganze Gehacks, op der Wii U gouf et jo gutt, op der Switch wäert warscheinlech och scho rëm hackbar sinn, do ass bäi Nintendo Konsolen, dat ass jo net sou schwéier, kennen d'Leit och dat sou gutt, ne? Wéi dat do erëm wäert ausgesinn, ech weess et net, ech soen just, et wäert en Haaptgrond sinn, wann d'Spill sollt wierklech am kompetitiven Domaine scheiteren. Do ass den Daniel wahrscheinlech och sou frou mat mer, den Eric seet och, dat fënnt hien dann perséinlech da ganz ok, wann d'Leit sech do Saachen hacken, andeems se hir Wäerter do boosten. Mee ech perséinlech bleiwen dobäi, dat huet näischt am Kompetitiven ze sichen, wann s du e bësse ronderëm codéiers an der do sou dann déi richteg random Facteuren zesummebréngs. Voilà, hei ass och nach eng asozial Këscht, wou ech wierklech beim éischte Spillen sou eng onheetlech Zäit gebraucht fir se ze fannen. An jo, fir do dee Sprong ze packen, do muss de vill Courage hunn, och als Inkling. Also hei, dir mierkt, hei hu mer nach keen Ersatz fir de Captain Cuttlefish. Dat ass elo quasi ee vun deenen eenzege Levels, wou keen Commentary dran ass vun engem Möchtegern-Pro vun Nintendo. Also dir mierkt wierklech, et ass och méi roueg. Et laut just elo nach en Iesel hei am Background de ganzen Zäit, ne, wat kee Kapp kee Schwanz vläit heiansdo huet, mee et kann alt virkommen. Fir de Rescht hu mer dann dee Level do gepackt. Mir kucken eis elo déi Schriftroll un, einfach nach dann d'Thema zum Hacking. Et ass leider schued, dat den Eric do net dobäi ass, soss hätt ech do méi eng kënnen eng Diskussioun ufänken. Soss kënnt dir mir och an d'Kommentarer dozou schreiwen, wat dir dovunner haalt, ob der meng Attitude och gutt fannt oder net. Voilà, klingelingeling, mir kréien elo mol hei eppes gesot, du solls ophalen esou negativ iwwer Splatoon ze schwätzen, du klengen Schäisskritiker, géifen se elo erëm soen, ne? Nummer eent an Nummer zwee, klenge Spoiler wien dat ass, mir hunn se och am Ufank vum Projet gesinn an et war och deemools an engem Gewënnspill vu Splatoon 1, Net Remastered, wéi soll ech nennen, éischte Let's Play, First Slice as Casual Player nennen ech et mol einfach. Do war et och eng Gewënnspillsfro, ween Nummer eent, Nummer zwee sollte sinn. Déi kann ech och mol eng Kéier opliesen hei. Olia Limone war se deemools och schonn, dat war net schwiereg erauszefannen, hunn ech och 3, 4 mol am ganze Part gesot gehat. An deemools hat den Eric sech déi zwee Ergattert. Et war nämlech en hat déi zwee Amiibos am Bundle krut, also de Blackstar, da wësst der Bescheed, ne, deen haut net do ass, ne, déi Kassnummer. Sou, da gi mer elo awer erëm chronologesch hei viru mat Level 17. Do gi mer, gesi mer elo déi éischt Kéier en neien Typ vu Géigner an dat si erëm Sniperen, Dokterschützen, déi mer elo wäerte gesinn. An den Eric huet hei eben och ëmmer gesot, e kann deem Ganzen och net nokucken, wéi ech dat Ganzt géif spillen. Mee ech sinn éierlech, déi Sniperen hei sinn nix par rapport zu de Japaner am Online-Modus. Dir gesitt et hei, et ass einfach keng grouss enorm Reaktiouns-, also et ass eng grouss Reaktiounszäit do vun hinnen. An dofir hunn ech hei elo net esou vill Problemer mat hinnen och. Wann s de mat Japaner gewinnt bass, déi snipen dech scho wech, sinn mol an den Dof gedréckt. Dowéinst ass dat hei bësse méi creepy. Hei war och wierklech e Level, hat ech mengen ech Game Over esouguer hikrut gehat am éischten Let's Play. Mee dës Kéier wäert ech et net verkacken. Ech wäert vläit eng Kéier, dach hei stierwen ech och erëm eng Kéier zur Ofwiesslung, mä da si mer scho beim drëtten Doud vun am ganze 7, 8. Dat war och scho e bësse risky, apropos. Esouvill dat. Also mir hunn d'Kleeder nach eng Kéier ugeschwat, ob déi Fäegkeeten do gutt oder schlecht sinn, wat dat dote, kee weess et, nobody knows. Voilà, mir ginn nach eng Kéier erofkucken, well hei ass och eng Schriftrolle, déi ass och e bësse méi. Méi méi schissi. A propos Schriftrolle, wat virdrun komplett vergiess, d'Revierkämpf, esou d'Urspronggeschicht ass erëm ugewise ginn an hunn, do mierkt der dann, et kann och eins virkommen mat der schäiss Hëtzt, dass de bëssen an dengem Skript verluer gees. Mee ech meng mir fänken emol erëm u mat, dir elo gesitt do déi ganz Zäit Snipen an deem Level, mee huet den Level am Fong net als Fäegkeet. Mee bon, ass awer interessant duerchzespillen, grad déi éischt Kéier wann s de Splatoon 2 spills. An dir gesitt och gläich eppes ganz Interessantes. Voilà, dat do maache mer ganz arrogant wéi en Aarschlach. An da gi mer eis nach deen do sichen. An dann ass et eng Death versus Death Situatioun an dat ass d'Arroganz, déi da bestrooft gëtt a mer stierwen eng Kéier fir déi drëtte Kéier am Projet. Also haut ass am Fong och en Thema, wat ech u wëll schwätzen, nämlech, ech hat scho virdu kuerz erwähnt, de Plastik, ne? Zäitgläich mam Spill-Release koumen nämlech 3 Amiibos op de Marché. Dat war eng Kéier Inkling Boy, Inkling Girl an de Squid Amiibo, wou ech eng Kéier muss soen, dat dee Squid Amiibo an engem Bundle zesumme mat erauskomm ass mam Spill, deen ech och perséinlech deemools kaf hunn via Amazon. Betounen och via Amazon, well du hues erëm hei am Land sou Bundles an Geschäfter ze fannen, no way, se sinn direkt fort. Sou, eng Kéier kuerz hei d'Loft unhalen, also dat ass wierklech eng Passage, Passage, do hunn ech och e bësse gekeimt. Esou holy moly, wat probéiers de dann do? Also dofir seet gesitt der eben d'Qualitéit hei vun engem Splatoon-Spiller. Ech bleiwen dobäi, ech sinn net de Beschten am Land, mee si vläit ee vun deenen, déi am konstantst, konstanten sinn. Dat do si sou Moves, ech weess net, ob jiddwereen dat sech géif trauen. Also zréck zum Thema. Wat hunn déi 3 Amiibos, déi 3 Plastiker dann erëm Guddes gehat? Se schalten am Spill verschidde Saache fräi, nämlech erëm. An sinn och ouni Splatoon kompatibel, mee mëttlerweil muss ech dat och änneren, wëll den Inkling, also Splatoon Amiibos huet elo och mëttlerweil am Mario Kart 8 Deluxe kriss den Inkling Outfit dran. Dat heescht da gesitt der och um Script, deen ass net méi ganz verbessert ginn, mee dat kann ech elo och hei aus menge Kenntnisser eben editéieren. Ouni dat ech muss eng Kéier erwähnen, ech muss et dach erwähnen, fir dem Schlaumeier ze weisen, dat dat géif imitéiert gouf, dat domadder och an aner Spiller sou lues de Wee fräi gemaach gi gëtt. Ech si gespaant, wéi se dat nach virun handelen oder net, wéi se dat mat den Amiibo-Support ze viru maachen oder net, gesi mer alles. An dat ännert sech jo da lo hoffentlech. Domat war déi Passage scho eriwwer a mir gesi lo hei am den Octoschützen, also elo eben och de véiert, war scho véierten Doud, wou war da fir d'Doud gestuerwen, wësse mer dat och scho erëm net méi. Dir gesitt dann Doud Nummer 4 an hei ass dann eben Musik, Kids Awards gouf et och a Splatoon, also Kids Academy, wéi een et och wëll nennen. Do kennt der dann d'Nummer 1, d'Nummer 2 dann och erëm zréck. An mir ginn elo nach Level 18, dat ass da erëm d'Schueberfouer, dat hat ech och an engem Let's Play gesot. Ech soen och eng Kéier kuerz hei, elo gesitt der dann e Jahrmarkt vun de Sträichbürsten. Ech hunn elo fir déi zweet Kéier hikrut an ech wäert dat Wuert och net méi eng weider Kéier widderhuelen. Also, an Inkopolis selwer mat deenen Amiibos, do gëtt et och sou eng Amiibos-Këscht. Déi ass allerdéngs eidel am Spill. Du muss dann eben dann op dengem Game Gamepad dann nach deemools geheescht op der Wii U, do leet ech schonn, oh fuck, wéini huet dee fir d'lescht Splatoon op der Wii U gespillt, och schonn eng Zäitchen hier. Mee do konns de eben dann do untouchen an dann ass dann den Amiibo och am Spill opgetaucht. Deem Amiibo kanns dann och däin Numm ginn, wéi dat och ëmmer sou Fall ass. Du konns wat weess ech nach alles domadder maachen an deen Amiibo huet der folgend emol dann eben erméiglecht. Du konns eben domadder Pro Welt, dat heescht pro Welt a pro Amiibo waren et dann 3 Auserwieltener plus de Bossfight, déi s de konns eng Kéier spillen. An dee Moment waren och ëmmer speziell speziell Challenges dann och gefrot. Ech ginn iech nach elo folgend Beispiller, Den Inkling Boy Huet mam Roller gespillt, also relativ oft, huet dann eben mol aner Waffe benotzt. Klenge Spoiler fir Splatoon 2, wann ech elo richteg analyséiert hunn, ech muss déi Direct elo nach eng Kéier nokucken, well ech mat den Examen etc net dach Zäit derfir hat, mee do kanns de am Story-Modus no de Waffen hier selwer entscheeden, wat s de hëls. Dat heescht, do ginn et nei Kombinatiounen an och fir Speedrun ganz interessant a flott Méiglechkeete ginn engem dann gebueden. Dat heescht, en Inkling Boy konns dann emol mat engem Roller dann de Story-Modus a verschidde Levelen duerchspillen. En Inkling Girl hat dann d'Sniperwoff, de Kleckskonzentrator ass dann do zum Virschäin komm. An dat war wierklech en Amiibo, ech hunn e gehaasst, well holy moly, fir domadder och d'Endfights, so d'Bossfights jeeweils ze maachen. Ech si kee Sniper, ech war et nach ni, ech war et och am Metroid deemools ni, Metroid Prime um 3DS. pardon, Nintendo DS, wou ech mat Videospillveräiner an der Zäit bësse gespillt hunn. Ech war deemools scho kee Sniper an ech wäert et och ni ginn, well I'm Hopsen hei eng Ronn ronderëm, ja ja, Sniper si mer och net. An eben de Squid Amiibo, och ganz interessant, dee konnt eben Tintentitan als Spezialwaff, huet deen am Dauersaz gehat. An wat eben och wichteg ass, do waren och emol Zäitlimits sinn ab und zu mat agebaut ginn an déi Levels. Dat heescht, du hues do am Fong dech méi kënnen challengen par rapport zu engem Story-Modus, dee bësse méi casual-friendly gehal ass, mat enger neutraler Waff, wéi se all Mënsch kennt vum Splatoon dee Moment. Et ass de Kleckser misst dat nëmme sinn, dee mer do hunn, wann ech mech elo net ieren. Voilà, geet och mol eng Kéier eng Schutzwall geet eng Putti. Mee esou ass dat. Dat heescht, déi Amiibos, déi hunn der eben erméiglecht, dass de dat Ganzt konns uspille mat anere Waffen an doduerch konns de och dann hei déi Währungen da op oppushen. Fannen ech perséinlech och ëmmer eng méi flott Saach par rapport zum Hacking-Gedöns. An domat ass dann d'Schueberfouer hei eriwwer. Entschëllegt mech, dat meng Stëmm geschwë fort ass, mee de Part ass jo och. Ah ja, dat ass wann déi Hëtzt an s mam Ventilator do sëtzt an déi kanns de emol ne, dann gëss de erëm hees ne. Also mir hunn dann och dann d'Schueberfouer hannert eis. Mir kucken eis d'Schrëftroll un. Wat hat mer haut geschwat iwwer d'Kleeder vum Bulli Bazar, also dat ass dat Geschäft an der an Inkopolis. Klenge Spoiler och erëm hei, also ech maachen e kuerz a kleng Spoiler, mee Inkopolis selwer wäert et net méi ginn a Splatoon 2, do gëtt eng aner nei Weltchen erfonnt. Do spoilen mer awer net wéi déi erëm heescht. Dat heescht do geet et erëm an eng Fortsetzung. Vum ganzen Splatoon Universum gëtt da wahrscheinlech geschat. Splatoon 3, wann et et nach eng Kéier sollt gi, gëtt da wahrscheinlech erëm wou anescht gestart. Wa mer am Rhythmus duerchfueren, hei mat Level 19, duerchdréint Plattformen, kann ech am Fong do och Thema erëm zréckgoen, dat duerchdréinend Creators vu Splatoon sinn. Well wann s du e Spill réischt virun zwee Joer erausbruecht hues, am Joer 2015, an du hues wuertwiertlech déi Jicke fir 2017 schonn Splatoon 2 erauszebréngen, wat och verschidde Leit Splatoon 1,5 nach ëmmer definéieren. Mäi Respekt hues de, grad wann s de och fir Nintendo e bëssen am Domaine ze dinn hues. Also dat, dat, dat sinn ech och net gewinnt, datt esou schnell Spiller eng zweet Remastered Versioun kréien. Do soen ech just, Mario Strikers Charge Football op der Wii U. Pardon, op der Wii. D'Spill ass 2007 erauskomm, mir sinn 2017. Ech waarden haut nach drop, dat do eng Kéier eppes op der Switch oder op der Wii U nach erauskënnt. Op der Wii U hunn ech d'Hoffnung opginn. Op der Switch besteet eng kleng Hoffnung, dat se e bësse sech op déi Saach trauen. Mee ech wëll mol léiwer e bësse méi skeptesch dozou bleiwen. Also, zréck zu eisen Amiibos. Mir hu jo ebe lo kuerz erkläert, wéi déi ganz Geschicht do ofgelaf ass, dass de konns mat anere Waffen dann déi Challenges, déi mer hei och maachen, erëm uginn. An et waren och wierklech nerveg Challenges, déi Nintendo der do agebrockt huet. Ech leider hunn et op mengem Youtube Channel net gemaach, well ech aus diverse Grënn déi Amiibos eng gewëssen Zäit laang och evitéiert hunn se unzekucken, well se mer esou op d'Schlappe gaang deemools als Neuling zu Splatoon. Et war wierklech net grad amüsant. Ech ginn iech d'Beispill vum Level 11, dat war Geheimtinten Al Anders, wien sech nach vläit kann erënneren. Do war ech dann am Ufank vum leschte Part war et souguer nach. Do si mer wéi Jesus iwwert onsiichtbar Flächen als Inkling ronderëm gelaf. Wat huet Nintendo sech do esou Behënnertes iwwerluecht gehat? Déi hunn et hikrut, fir dee ganze Level eng Faarflimitatioun ze maachen. Dat heescht, wann, wéi ech lo hei am am Let's Play et maachen, do ass net d'Méiglechkeet méi gewiescht, sech opzefëlle mat der Faarf. Dir gesitt lo hei, ech schwammen, an deem Moment kommt meng Faarf erëm, gëtt déi erëm recovered, nennt se dat. Also op, bon, ech ka ech ka scho erëm kee Lëtzebuergesch, also Fazit vum Splatoon 1 Remastered, schéckt déi och ëmmer d'Lëtzebuergesch Quell, wat de Let's Play och elo all Kéiers um Gaming Café nennen, den Englesch an de Lëtzebuergesch gëtt de Letz. Lenglesch, ne? Hahaha, gudde Witz. Bon, ech kann selwer net driwwer laachen. Also, mir Level 19 da gepackt, ne? Wéi gesot, Challenges si sech dobäi iwwergeluecht mat der Faarflimit, plus eben, wéi ech virdu gutt scho gesot hunn, mat den Zäitlimits. An jo, Nintendo kritt eben hin. Voilà, mir kucken eis elo nach déi zweetlescht, pardon, wat mer do kruten, nämlech Wuschelik, Verspriechersaz, ne? Ech hat en am Let's Play am éischte virgelies, ech maan et hei aus diverse Grënn net méi. Dir kënnt jo elo nach eng Kéier do driwwer zréckkucke gi wat dat Frischers Fritz Gedöns do war. Et geet an déi Richtung, ne? Voilà, et ass dann Zäit fir de Level 20. Mir sinn dann scho mam Spill esou gutt wéi duerch. Et ginn nach 3 Parts déi erauskommen, eemol den Haaptbossfight, eemol nach déi den ee Boss, dat do war e bësse méi schlecht, mee ka mol eng Kéier virkommen. An mir gi lo eng Kéier den Octoling Hinterhalt op de Blauflossendiplom maachen. An hei ass dann déi éischt Konfrontatioun mat den Octolinge mat den Algen. Dee Moment elo nach hei bis vir mat den Amiibos, wann een deen se gepackt huet, huet en extra Kleeder erëm fräigeschalt oder och Waffe fräigeschalt, déi ee beim Darty konnt aléisen. A wann ee wierklech alles gepackt huet, huet een ee vun deene Waardespiller, déi et leider keng richteg méi Bedeitung haten, mee déi hunn dann och nach zousätzlech fräigeschalt. War e klenge Bonus. Ech hunn e witzeg fonnt, mee wann ech éierlech sinn, ob ech haut nach vill dovun hale vun deene klenge Bonusspiller, esou méi an esou manner. Bleift elo nach e Punkt opzeschwätzen, also mir elo hei éischt Konfrontatioun mat den Alglinge, mat den Algen. Ech mengen, ech krazen och hei vläicht eng Kéier of. Ech weess et scho erëm net méi. Ech mengen, et wäert de Fall sinn. Nee, ech kraze just net of, well ech do Aarschchance hat. Also, nach eben déi lescht Diskussioun da fir haut. Den 8 Juli 2016 sinn 5 nei Gänsefüss, nei Amiibos erauskomm fir Splatoon. Déi zwee éischt Amiibos goufe faarweg opgepimpt, besser gesot déi 3, wéi Inkling Boy, Girl an Squid Amiibo kruten eng Coverversioun an et goufen der zwee neier, nämlech d'Aioli an d'Limone, déi huet se och schonn héieren, déi kruten och hiren Amiibo. Elo fir Splatoon 2. Wat mengt der mécht Nintendo? Déi bréngen dann nach eng Kéier erëm déi nämmlecht eraus, dat heescht Inkling Boy, Inkling Girl an Squid Amiibo, elo just am Splatoon 2 Design. Dat heescht och fir fir Nintendo eng Kéier, dat muss ech och eng Kéier am Live Let's Play maachen, där sidd déi bescht fir déi erëm eng Kéier esou erauszebréngen. An dir sidd och sou gutt, ech ech heini gi se erëm eng Kéier kafen, well ech sou süchteg no deene Splatoon Amiibos sinn. Ech haassen iech, ne? An wat och ebe bei den Aioli a Limoni Amiibos war, déi zwee haten d'Musek och just drop, war eng kleng Enttäuschung. Ech hoffen natierlech dat mer nach enges Daags de Katzenriichter giffe kréien als Amiibo, mee bon, mol ofwaarde wat Nintendo sech do iwwerleet. Vläit kucke se och meng Let's Play, ech schaffe jo mat Nintendo ëmmer zesummen. Hei nach erëm eng Schriftroll nach zum Schluss, déi e bësse méi sauer ass. An da giff ech soen, mir hunn déi ganz Amiibo-Gedoessems duerch. Schreift mer elo just eng Kéier an d'Kommentarer. Déi Amiibos, huet dat do misse wierklech misse si mat deenen Remastered, also héich 3 mat den 3 Amiibos? Ech perséinlech soen nee, zweemol wär maximal duergaang, Splatoon 1, Splatoon 2, mee net dat nach vum 2016 am Juli, genau virun engem Joer, quasi virun engem Joer. Sou, mir kucken eis da lo nach zum Schluss déi lescht Schriftroll un, dat sinn dann Fresh Kids aus dem Squid Squad. Also dat heescht mir sinn haut wierklech voll Bandana-Meeschter ënnerwee gewiescht. Dat war et fir dës Kéier. Soen iech erëm Merci fir d'Nokucken. Nächst Kéier dann am Part 5 gesi mer mol nach de Boss vun dëser Welt. Bleift drun, dir sidd top. Mir héieren eis eng aner Kéier. Allez, maacht et gutt. Bis dann. Ciao ciao.